Mari kita kerina si lit denga i bas ruang darat ruang gereja enda, radu ras si lebuh kami kita kerina guna bengket ku bas ruangen enda, ras segelah banci sibenaken kebaktinta. Wari enda siperingeti me wari kemerdekaan bangsanta Indonesia. Mari sigejapken maka kemerdekaan bangsanta e me pemere Dibata si ngarak-ngarak perjuangen orang tuanta si arah lebe. Arah kemerdekaan bangsanta, ate Dibata gelah kita nggeluh i bas perukuren si maba kemerdekaan man kerina tinepa. Alu mehamat iundang kami kerina kita perpulungen radu ras kerina kita tedis. Mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 372 bagin si pemena ras si petelu. Mari kita ambil sikap sempurna, kita ngendeken lagu kebangsaan kita, Indonesia Raya. Gelar Dibata Bapa, si mereken kemerdekaan man manusia. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus si mbebasken manusia i bas dosa nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi manusia njaga kemerdekaan e. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerempaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Mari Tuhan, kelini aku, pulahilah aku, perbahan keleng ateNdu. Ibuat i bas Masmur 6 ayat 5. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 234, si pemena ras si peduaken. Kami kena perligas, labo kuidah erbekas. I bas kerina cibalta, kegeluhen reh ulina, Kami terkena labo sempat meculas. Perpulungen banci kam kundul. Puji-pujin man Dibata si mereken kemerdekaan. Mari kari ras kita ngogesa alu erganti-ganti. Keleng ate Dibata erbahan kita merdeka. Kita imerdekakenNa alu mereken diriNa ngancihken kita ngalaken kematen. Kemerdekaan e me pemere Dibata si seh kal ergana man banta. Terpujilah Tuhan, kita enggo merdeka i bas jajahen dosa nari. Kebebasen i bas kuasa dosa nari, e me palas kegeluhenta, maba kemerdekaan man kerina manusia. Terpujilah Tuhan, kita enggo imerdekakenNa, gelah kita dat gegeh maba kemerdekaan man kerina manusia. Dibata kap si njamini kemerdekanta seh rasa lalap, seh maka lanai kita ertertaban i bas kegeluhen si la erguna nari. Terpujilah Tuhan, ikuhina kita alu kepentaren, gelah tetap ngasup njaga kemerdekaan, dingen ngisi kemerdekaan alu payo. Mari, radu ras kita muji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 203, bagian si pemena ras si peteluken. Pengakun kerna kinilangasupken njaga kemerdekaan. I bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, mari dage siinget ras siukuri kuga nge perbahanenta i bas ngergaken kemerdekaan si enggo ibere Dibata sedekah enda, seh kita paksa teneng. I bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, kuga dage ketutusenta makeken ras ngisi kemerdekaan si enggo ibere Dibata man banta? Seh kita paksa teneng. Mari dage sipindo gegeh ras kepentaren man Dibata, guna njagai kemerdekaan negaranta. Alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 200, bagian si pemena ras si peteluken. Alu mehamat perpulungen ipindo kam tedis. Kata Dibata si jadi pergegeh i bas kegeluhen si mbaru. Dibata enggo ngidah pusuhta i bas ngakuken kinilangasupenta sedekah enda. E maka tetaplah ukurta, nina Dibata man banta, "Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci datndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena atena, janah kai si sempurna." Sipuji Tuhan si enggo mere gegeh man banta, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 204, bagian si pemena, si peduaken bage pe ka ras si penemken. kam. Pengogen Kata Dibata si pemena ibuat i bas Kejadin 40 ayat 13 seh 15. Kejadin 40 ayat 13 seh 15, bagenda Kata Dibata. Telu wari nari ipulahi raja me kam i bas tutupen nari. Janah isuruhna kam mulih erdahin bagi si gelgel e. Isikapkenndu ka denggo inemen raja, bagi si gelgel asum kam jadi si ngaturken inemenna. Tapi inget min aku kenca enggo sikap pagi sikerajangenndu. Kuarap arah perkuah atendu, maka tersinget kam man raja kerna aku, janah sampati aku, gelah ndarat i bas rumah tutupen enda nari. Sebab situhuna kal, iculik nge aku i taneh Heber nari, janah i Mesir enda pe labo lit perbahanenku si erbahanca aku patut itamaken ku bas tutupen. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan, i bas wari enda. Meriah ukur kami guna kami banci pulung bas rumahndu si badia enda, lako mperingeti wari kemerdekan kami si pe-77-ken. Tuhan Yesus, i jenda ate kami kerina tetap ngataken bujur man Tuhan, bage ka pe bas ndengkehken katandu si badia, segelah sebagai warga negara Indonesia pe, kami terus mbuat peran si mehuli nandangi kiniulin bangsa ras negara kami. Janah ersada pe ate kami, ukur kami bas paksa enda, lako terus notoken bangsa ras negara kami, guna terus terjadi kemajun ku bas ku lebe enda. Enda me kami kerinana, Tuhan, urapi kami alu kuasa KesahNdu si Badia, sebab kerina kami reh erkelang-kelangken AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Si jadi Kata Dibata ibuat i bas Roma 8 ayat 21 seh kari 25. Roma 8 ayat 21 seh 25, bagenda Kata Dibata. Sabap i bas sada wari pagi, ibebasken Dibata me kerina si enggo ijadikenNa e, i bas perbudaken si erbahanca ia kernep, gelah ia merdeka janah ngenanami kebebasen dingen kemuliaan ras kerina anak-anak Dibata. Sebab ieteh maka seh paksa si genduari enda, kerina si enggo ijadiken Dibata, kelesehen ras-ras, dingen seh kal akapna suina, desken sekalak pernanden si nandangi mupus. Janah labo e saja, tapi kita pe si enggo ngaloken Kesah selaku jaminen i bas pemere-pemere Dibata si nandangi iberekenNa man banta. Kelesehen nge nimai Dibata, ndungi pengangkatenta jadi anak-anakNa, e me nebusi badanta. Sebab alu erpengarapen nge maka kita enggo ikelini. Tapi adi enggo iidah kai si iarapken, lanai bo e pengarapen. Sebab ise kin ngarapken kai si enggo idahna? Tapi adi erpengarapen kita nandangi kai si langa idah, sitimai e alu saber. Merdeka janah ngenanami kebebasen. Kekelengen ni Dibata, i bas wari enda, wari kita radu ras merayaken hari ulang tahun Republik Indonesia si pe-77-ken. Jadi bujur ninta man Tuhan me bage. Kerna pejuang-pejuang kemerdekaan si enggo memperjuangken kemerdekaanta, dingen la terjeng e, tapi bagi penerus, ya, penerus kenca kemerdekaan e, masih banyak orang yang ambil bagian untuk terus-menerus membawa kemajuan bagi bangsa ras negaranta. Semaka bas paksa enda bidang pendidikan sudah semakin maju. Adi gelgel ngerana-ngerana orang tua, sekolah pe mesera. Genduari sama sekali tidak. Justru sudah semakin maju. Lanai terjeng kalak SD, tapi PAUD pe enggo. Sampai pendidikan yang tertinggi sekali. Jadi, dalam bidang pendidikan, dalam bidang kesehatan, dalam bidang ekonomi, dalam bidang pertahanan, Indonesia terus semakin maju terus. Dengan umur 77 tahun enggo merdeka. Artina ada pahlawan yang merebut, memperjuangkan kemerdekaan. Tapi setelah itu masih banyak penerus-penerus si erbahanca genduari enda. Enggo sungguh luar biasa situhuna keadaan bangsa ras negaranta. Amin bage pe, adi siidah ka i ja i je memang langa bo sempurna kal. Adi siidah negara maju, tentu kita akan melihat masih banyak kekurangan. Tetapi ketika kita melihat bagaimana proses merebut dan memperjuangkan sampai kepada saat ini, sudah juga kita sangat bersyukur. Nandangi bangsa ras negaranta, nandangi pejuang-pejuang rikut penerus yang akan terus memperjuangkan kebaikan untuk bangsa ras negaranta enda. Adi sinen rikutken ras bahan khotbahta enda, si ngatakensa bahwa sebab i bas sada wari pagi ibebasken Dibata me kerina si enggo ijadikenNa e, i bas perbudaken si erbahanca ia kernep. Kita melihat ke dalam ayat 18. Rikutken perkiranku, maka kiniseran si inanami kita genduari labo kai kal pe, adi bandingken ras kemalemen ate si pagin ipetangkas Dibata man banta. Walaupun pada saat ini sudah banyak kemajuan, tetapi bisa jadi dalam kehidupan pribadi kita masing-masing mengalami akan kiniseran, mengalami tekanan atau pergumulan kehidupan. Ya. Banci jadi adi man agi kami si masih dalam mahasiswa, kiniseran hambaten, enggo ka pe dung skripsi e, tapi la jumpa-jumpa misalna ras dosen. Entahna enggo ka pe ate dung la ka cukup dana i bas orang tua nari. Ntah enggo kadung pendidiken, enggo ka wisuda, mesera kal ka ndatken pendahin. Ertina lit denga kelesehen kiniseran si nialami. Bagi ka pe misalna bagi kam kekelengen kami si PNS, mesera ka kal maun naik jabaten. Enggo ka pe dahiken e ban ka e, tapi lalap kali tekanan dalam pekerjaan. Si erbahanca mesera naik jabaten. Bagi ka pe mungkin bas kita si berusaha, turah ka maun cian ate temanta nandangi kita ras si debanna. Artina bahwa i bas paksa enda sama-sama kita sedang mengeluh. Ya, kalau kita mau melihat akan keadaan yang dialami oleh setiap pribadi kita, mungkin sama-sama kita sedang mengeluh kelesehen erkiteken kinisuin si nanami kita. Adi nina i jenda bas ayat si pe-22-ken bahwa, sebab ieteh maka seh paksa si genduari enda kerina si enggo ijadiken Dibata kelesehen ras-ras dingen seh kal akapna suina desken diberu si nandangi mupus. Artina bagenda, Rasul Paulus mau membawa jemaat perpulungan Roma supaya dia tidak hanya melihat dirinya yang sedang merasakan kesakitan. Karena pada waktu itu mereka sedang merasakan kesakitan, tekanan karena iman. Tetapi Rasul Paulus mau mengatakan, "Lihatlah bahwa bukan hanya kamu yang merasakan kiniseran e, tapi kerina. Kerina ngenanami kiniseran e, desken sekalak diberu si nandangi mupus, artina sangat luar biasa sakit yang dialami. Adi misalna cerita, oh, kita sapih-sapih kita, pasti sikataken, "Ih, mesera kal genduari e. Seh suina kuakap e," misalna. "Anakku dengan segini, ada anakku empat, tetapi mesera kal genduari mbuat ekonomi, mesera kal kuakap e." Ya, kita melihat pandangan suin kita. Teman kita pun pasti akan mengatakan, "Aku pe dah kam lanai bo tanggung kuakap serana gundari e. Di saat begini beratnya, ada penyakit yang harus aku derita." Ngerana ka kita ras kalak, "Ih, aku pe genduari menam gulung tikar. Karena usahaku luar biasa. Mesera kal kuakap genduari untuk tedis. Karena usaha yang sedang aku alami." Ngerana ka kita ras temanta, "Aku pe lanai tanggung kuakap suina. Begini baiknya, tapi susah sekali." Kerina. Semua. Artina ngatakensa, Rasul Paulus e ngatakensa bahwa labo kam saja si ngenanami kiniseran, tapi kerina kita e sangana kelesehen. Guna nimai kita dilepaskan dari kelesehen kita e. Semakana nina bas ayat 23 pe, kita pe si ijamin alu i bas pemere-pemere Kesah e, nang kelesehen nge nimai ndungi pengangkatenta jadi anak Dibata. Kita pe yang diberikan karunia ini juga merasakan itu. Mekatep kalak ngataken sada kam adi kam lit karunia, mungkin la kap ndu mesui kal kiniseran e, bage me. Kam lit karunia, karunia, tapi nina, kita pe si datken karunia-karunia pemere Kesah e ngenanami kiniseran, kelesehen. Artinya bahwa semua pada waktu itu ngenanami kinisuin. Bukankah hal ini juga kita alami pada saat ini? Melala kalak mungkin kelesehen i bas dahinna, ekonomina, deba i bas situasi hukum. Deba i bas situasi susahna ndatken pekerjaan, ndatken suatu jabatan. Susah kal, mekatep bage. Tapi kekelengen ni Dibata, ditutup dengan ayat 24 ras 25. Sebab alu erpengarapen nge maka kita enggo ikelini. Di sini bedanya hidup kita kalau ada harapan. Harapen e nina bukan yang sudah dilihat, tetapi masih belum dilihat. Gitu. Jadi, harapan itulah yang sebenarnya yang tidak akan menutup, ya. Harapan itulah yang akan terus membuat suatu ada pintu atau celah yang menjadi suatu membuat kita banci maju. Adi lanai lit arapen, enggo tutup kerina. Misalna, sakit aku, lanai lit arapenku, enggo tutup e. La aku dat dahin, lanai lit arapenku, enggo tutup. Ketika sudah tidak ada lagi harapan, pintu untuk ke depan seakan-akan sudah tertutup. E maka nina i jenda ndai, sebab alu erpengarapen nge maka kita enggo ikelini. Tapi adi enggo idah kai si niarapken, lanai bo e pengarapen. Artinya begini, ketika saya mengalami kelesehen, kinisuin pada saat ini, adakah harapan saya? Masih adakah saya punya harapan? Lit denga pengarapenta, age ya. Janah engkai maka lit denga pengarapenta erpalasken bahan teks kita ini? Karena Tuhan Yesus. Mikin nge bana i jenda. Kenapa saya punya pengharapan? Karena Tuhanku Yesus Kristus. Karena hari esok bukan saya yang pegang, tapi Yesus. E me si erbahanca maka nina, si langa idah e pe erbahanca lit i je megegeh. Ada kekuatan karena apa? Pengharapan itu bukan di dalam kehidupan kita. Oke, hari ini saya susah, tetapi bukan hari ini yang akan selalu susah. Saya masih berpengharapan hari esok tidak susah. Karena apa? Karena Allah yang saya kenal. Tuhan si kutandai. Jadi, kekelengen ni Dibata artinya dalam teks ini mau membawa kita bahwa sama-sama kita dalam kelesehen bas paksa enda. Tetapi orang yang mengenal Kristus, kelesehen e, kiniseran e, la ngecekak ia gitu, tidak menghimpit dia, sehingga dia tidak bisa bergerak apapun. Atau kiniseran itu menekan dia, sehingga dia menjadi orang yang tidak bisa berbuat apapun. Tetapi, walaupun ada kiniseran e, erkiteken lit pengarapen, erkiteken lit pengarapenna, e maka kiniseran e la ngasup guna mengikat dia. Tetapi justru kiniseran e akan membawa dia untuk bisa melakukan beberapa langkah dalam kehidupannya. Kerna kiniseran si nialamina e, ya, tetapi kiniseranna e la mengikat dirinya. Artinya, boleh dong, silahkan saya kiniseran, tapi Anda tidak boleh mengikat saya dalam kiniseran saya, misalnya. Tapi saya bebas dari e pengarapen e erbahanca kiniseran si nialamina e membawa dia justru untuk bisa memikirkan, melakukan yang baik bagi orang lain. Salah sada contoh bagenda. Lit sekalak si sakit. Sakit ia erkiteken salah perpanna. Mesui kal akapna, bas beltekna bage. Tapi tehna e salah perpan. Adi sui kal e tena. Erkiteken suina akapna e muncul bas dirina. Adi bage kukataken pagi man temanku, gelah ola panna pangan si enda. Sebab adi panna kari e, seri ka akapna suina ras kunanami e. Ini kan kiniseran si nialamina justru membawa dia justru berpikir untuk melakukan yang baik bagi yang lain. Gitu. Jadi kiniseran e tidak mengikat dia. La erbahanca ia enggo teriket, si erbahanca pikirenna pe teriket, tetapi justru erkiteken kiniseran e muncul bas pikirenna, gelah temanku e pagi la ngalami hal yang ini, akan aku utarakan baginya. Berarti orang yang berpengharapan, pikirannya tidak akan pernah bisa diikat oleh kiniserannya. Karena tidak bisa diikat, dia akan selalu terbuka. Si pemena, si peduaken, erkiteken kiniseran e, erbahanca pe ia banci melihat peluang. Karena kiniseran, ia banci melihat peluang. Misalnya, ketika pandemi ini tadi, semua orang mengeluh. Golah ina, kapan kita keluar? Kapan kita keluar? Ini sangat luar biasa daruratnya. Dia melihat peluang. Apa yang harus saya kerjakan supaya semua kami bisa terlepas dari penderitaan ini? Lit si rukur kerna vaksin. Ya. Jadi jangan terlalu menderita karena penderitaan yang kita alami. Karena dari penderitaan itu juga bisa muncul akan peluang pemikiran supaya justru orang lain juga terbebas. Begitu. Inilah jiwa-jiwa orang yang merdeka. Karena keadaan di sekitarnya tidak mampu mengikat dia, tapi justru keadaan yang ada dalam sekitarnya, karena dia memang punya pikiran yang terbuka, senantiasa akan terus memikirkan yang baik. Tapi lit kang kalak da kam, reh suina akapna, reh sempitna perukurenna, dingen reh tekanna orang di sekitarnya. Ada juga seperti itu. Artina ban suina ka kuakap, misalna, selaku ndehara, erkiteken perbulangen la banci ngelawan, anakku ka kusiksa. Ini kan bukan pikiran orang yang merdeka. Begitu. Karena dia merasa ditekan-tekan naka kalak yang lebih kecil darinya. Bisa di dalam pekerjaan seperti itu. Ketika atasan menekan bawahanna, bawahan tekan naka. Sebab apa? Gue sakit, kau harus lebih sakit. Tetapi dalam Roma 8 justru la bage, seri ras ogenta ndai. Yusuf ini memberikan akan, kamu akan bebas dari sini. Sama-sama kita menderita, tapi kamu akan bebas melalui mimpimu. Adi enggo ka kam pagi bebas, inget ka aku. Sebab aku i jenda pe la erkiteken gutulku. Aku iculik maka jenda. Dingen la aku salah maka aku bas penjara enda. Inget ka aku. Dia membawa cara berpikir yang lebih terbuka. Orang yang merdeka itu ketika penderitaan yang jadi dalam dirinya, dia bukan kembali melimpahkan penderitaannya bagi yang lain, tetapi justru dia akan mencari peluang supaya bukan dia saja yang bebas, tapi orang lain juga bebas. Kalak pe banci bebas dari penderitaan yang dia alami. Dari penderitaan e justru membawa ku bas perubahan, ku bas kemajuan. Melala kap kita ngalami penderitaan si berbeda ma bage. Saja maun enggo me ya. Adi bage kal keadaan enggo me, labo dalih, gitu. Seakan-akan biarkan aja. Berarti nanti orang di bawahan kita akan mengalami hal yang sama. Gitu. Ah, lo dalih. Tapi ketika muncul, ya, i bas dirinta, adi aku pagi bas keduduken si kedudukenna ah, aku tidak akan melakukan ini bagi bawahanku, supaya ada perubahan. Aku ketika aku ditekan atasanku seh suina, tapi ketika aku pagi jadi atasen, supaya aku tidak melakukan hal yang sama oleh atasanku kepada bawahanku, akan terjadi perubahan. Jadi kekelengen ni Dibata, alu bage maka merdeka janah ngenanami kebebasen. Merdeka janah ngenanami kebebasan. Merdeka di dalam ikatan dosa, merdeka i bas politik, i bas penjajah nari, tetapi justru membawa jiwa kita mengalami kebebasan yang sebenarnya. Justru membuat itu kita bisa terus berkreatif. Amin pe kita ngenanami kiniseran tengah-tengah geluhta, perban hati dan pikiran kita tidak diikat oleh dosa, tapi diikat oleh pengharapan kita kepada Tuhan. Lit pengarapenta. Jadi kiniseranta e la ngasup ngiket kita erbahanca kita la banci erban kai pe. Tapi kiniseran si nialami kita justru membawa kita bisa melakukan beberapa hal untuk kebaikan bangsa ras negaranta. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ning kami man bandu, Tuhan. I bas kami banci mperingeti 77 tahun bangsa ras negara kami enda enggo merdeka. Melala kal perubahan si nialami kami, Bapa. Reh mudahna nge si tuhuna akap kami, i bas kami ngenanami berbagai hal, amin pe langa bo kerina sempurna. Tuhan, mari sampati kami. Segelah ketika kami ngenanami kiniseran, baik di dalam pekerjaan kami, baik di dalam usaha kami, baik ketika dalam pendidiken si nialami kami. La ka erbahanca, Tuhan, kiniseran e ngiket lanai kami banci erban kai pe. Tapi erkiteken gegeh si ibereken Tuhan, cara berpikir yang berbeda yang Allah berikan buat kami, justru kiniseran si nialami kami e membuat kami melihat hal-hal yang baik, hal-hal yang baru yang bisa membawa perubahan i bas tengah-tengah kegeluhen kami kerinana. E maka sampati kami, Tuhan, guna ngasup ngantusisa, bage ka pe megegeh dingen sabar megenggeng kami i bas kami ndalanisa. Segelah alu bage, Tuhan, reh dekahna, tetap reh ulina keadaan kami kerinana. Enda me kami, Tuhan, pasu-pasu sampati kami, guna kami ngasup ngelakokensa. Arah AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Alu mehamat perpulungen radu ras kita tedis. Marilah kita radu ras ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkuah rah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Sepaksana siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Dibata enggo njujurken kemerdekan man banta, gelah reh gegehna kita mbangun kegeluhen si mehuli, si memerdekaken temanta manusia ras kerina tinepa Dibata. Mari dage sisehken persembahenta si jadi tanda kita mpersembahken geluhta man Dibata, Kata Dibata si jadi palas persembahenta. Pemere-pemerendu e jadi sada persembahen si merim man Dibata, persembahen si ialokenNa dingen si ngena ateNa. Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Yesus, mereken kerina keperlunndu. Tupung siendesken persembahenta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 315 sibenaken ayat si pemena. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan, i bas wari enda. Biarlah, Tuhan, kami dari rumahNdu si badia enda, sehati kami di dalam memanjatkan doa-doa kami buat bangsa dan negara kami. Bangsa Indonesia, bangsa si nicintai kami enda. Kami sangat bersyukur ketika kami bisa tinggal di bangsa ini. Bangsa si subur, bangsa si tading melala suku pulau i je. E makana Tuhan desken kami kerina keadaan bangsa kami ku bas tanNdu si badia. Ya Tuhan, Kam nempatken kerina anak-anakNdu si muat bagin jadi pemimpin i tengah-tengah bangsa ras negara kami. Bapak Presiden kami, Wakil Presiden, bage ka pe kerina menteri, rikut pe kerinana gubernur, wakil gubernur, wali kota, wakil wali kota, bupati, camat, dukuh, kerinana ndesken kami ku bas tan Tuhan. Kam si masu-masu ia kerinana. Kami percaya mereka punya peran masing-masing, Tuhan, di dalam membawa kebaikan buat bangsa ras negara kami. Melala kekurangenna. Mungkin ia saja pe melala tantangen si nialamina. Mari Kam si mpegegehi ia. Mari Kam si nampati ia. Biarkanlah, Tuhan, hati dan pikiran mereka tetap dipenuhkan oleh kuasa Roh Kudus-Mu, sehingga mereka terus mendapatkan hikmat yang datangnya dari Tuhan. I bas ndalanken kepemimpinenna kerinana, metedeh kami, Tuhan, terus terjadi perubahen ku bas kiniulin tengah-tengah bangsa ras negara kami. Bage ka pe man kerina anak-anakNdu, baik tenaga kesehatan, tenaga pendidikan, pertahanan, sosial, ekonomi, politik, kami serahkan semua dalam tangan-Mu. Tuhan Yesus, Kam ka si nampati ia kerinana, Tuhan. I bas dahin-dahin si harus idahikenna, mekuah ateNdu nandangi ia, tanNdu terjeng i ja gegehna. Tapi biarlah, Bapa, ketika mereka sudah Engkau panggil di dalam pekerjaan mereka masing-masing, mereka juga terus memberikan dirinya secara maksimal untuk kebaikan bangsa ras negara kami. Tek kami la pernah Tuhan salah menempatkan akan setiap anak-anak Tuhan di dalam pekerjaan panggilan mereka masing-masing. Kami percaya, Tuhan, Engkau sudah lebih dahulu mengetahui akan kehidupan pribadi-pribadi mereka, sehingga Engkau mempercayakan pekerjaan itu baginya. E maka sampati ia, mekuah ateNdu, pasu-pasu, berekenNdulah gegeh, semangat, sukacita man bana i bas ndahiken dahinna. Bage ka pe Bapa man kerina kekelengen kami si jadi pengusaha. Ia pe pasu-pasuNdu, Tuhan, sebab ia punya peran juga terhadap bangsa ras negara kami. Kam si erbahanca maka kerina kekelengen kami enda pe terus erdahin di dalam ngelakuken usahana i bas mbiar nandangi Kam. Segelah tuhu-tuhu, Tuhan, alu bage, i bas ia ndalanken usahana erkiteken takut akan Tuhan, juga akan membawa perubahan bagi bangsa ras negara kami. Mekuah ateNdu nandangi ia, Tuhan. Segelah la terjeng ka pe ia ngukurken kerna keuntungan man dirina saja, tapi justru dia juga melihat kebaikan buat bangsa dan negara kami. E maka urapi ia, sampati ia dalam mengelola usahana. TambahkenNdu kalah pemeteh man bana. Bage ka pe man kerina kekelengen kami si jadi petani. Tuhan Yesus, ia pe pasu-pasuNdu kerinana, sebab alu cukup pangan, makana kerina keadaan perdalanen negara kami enda banci erdalin alu mehuli. Tapi adi kami kekurangen pangan, Tuhan, situhuna e pe banci jadi masalah besar bagi bangsa kami. E maka pasu-pasuNdu kerina juma-juma i bas kerina belang-belang Indonesia enda. Tambahkenlah pemeteh man kerina kekelengen kami si jadi perjuma, Tuhan. Kam si nampati ia, Kam si penusur udan tepat pada waktuna. Segelah kerina senuan-senuanna pe banci ka turah alu mehuli, subur taneh kami. Si erbahanca Bapa, alu bage malem atena cukup pangan i tengah-tengah bangsa ras negara kami enda. Mekuah ateNdu, perhatikenndulah akan kerina kegeluhen kekelengen kami si jadi perjuma-juma. Bage ka pe nandangi kekelengen kami si dahinna nelayan. Tuhan, Kam ka si masu-masu ia. Kam ka terus si mereken akan kesabaran di dalam dia melakukan pekerjaannya sebagai seorang nelayan. Segelah alu bage, ia pe malem atena, kami pe kerinana i bas dahin kami sekalak-sekalak, ketika cukup ka akan gizi dalam diri kami, erbahanca kami kerina sehat i bas dahin kami. Ya Tuhan Yesus, melala kal erbagena akan kerina rakyat Indonesia enda, i bas suku, i bas pendahin, i bas bahasa, Tapi kerinana arapken kami, ipersadandu kami, Tuhan, i bas jadi sada bangsa, bangsa Indonesia. E makana pengasup kami untuk terus saling sikeleng-kelengen, sihamaten, siergan, amin pe beda kami sada ras si debanna, beda pendahin kami, beda status sosial kami, beda suku kami, beda bahasa kami, tapi la erkiteken perbedaan e maka kami la banci ersada. Tapi erkiteken perbedaan e jadi kekayaanlah man kami kerinana, Tuhan. Segelah tuhu-tuhu alu kami radu ras memahamisa, radu ras ngelakokensa, terjadi terus kiniulin i tengah-tengah bangsa ras negara kami. Ya Tuhan, amin pe lit ka piga-piga, mungkin turang senina kami, si langa ngasup ngantusi hal si enda, si mekatep erbahanca, si megegeh menekan si kurang megegeh, si mayoritas mungkin, si erbahan nandangi kalak si minoritas. Tapi tek kami, adi kesahndu si nampati kami, kerinana ka pagi banci radu kami si angkan atas keperbedaan yang kami miliki pada saat ini. Segelah alu bage, Tuhan, keadaan kami kerina jadi mbaba kiniulin nandangi bangsa ras negara si nikelengi kami enda. Bage ka pe, Tuhan, ertoto kami man bandu khusus man kerina perpulungenndu i bas GBKP Runggun Yogyakarta enda. Tuhan, keadaan bangsa ras negara kami situhuna berdampak bagi kerina perpulungenndu, baik dalam pekerjaan mereka, baik dalam ekonomi mereka, juga di dalam pendidikan man kerina anak-anak kami mahasiswa. E makana Bapa, endesken kami kerina kegeluhen perpulungenndu ku bas tanNdu. Bereken man bana kinigenggengen, bereken man bana kesabaren, terlebih-lebih tambahken man bana hikmat i bas ia ndalani kerina situasi kegeluhenna, segelah dalam setiap keadaan yang mereka alami, ya Tuhan, ia pe banci ka terus ngidah hal yang baik, peluang i bas kerina kinisuliten si nialamina untuk membawa kebaiken nandangi kegeluhenna. E maka kerina kami iarak-arakndu, ipasu-pasundu, itemanindulah kami i bas kegeluhen kami. Enda me kami, Bapa, rikut ras pertoton kami, bage pe persembahen pengataken bujur kami, endesken kami kerinana ku bas tanNdu. Sebab kerina kami reh erkelang-kelangken AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen radu ras kita tedis. Seh kita perpadanen man Dibata. I bas kemerdekaan bangsanta, kita idilo Tuhan gelah njagai kemerdekaan bangsanta. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. I bas kemerdekaan bangsanta, kita idilo mbangun kegeluhen bangsanta, gelah bebas i bas kebodohen nari, i bas kemusilen nari, ras i bas kinilabujuren nari. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. Guna mpegegehi perpadanenta man Dibata, sipuji Ia i bas Kitab Ende-endenta nomor 322, ayat 1 ras peteluken. Radu ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus man murid-muridNa ninta rage. Bapa kami, gelarNdu iperbadia min, reh lah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempa kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemuliaan si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina kekelengen ni Tuhan. Tetaplah inget perkuah ate Dibata si memerdekaken geluhndu. Berkatlah, jagai kemerdekaan bangsanta, dingen pakekenlah geluhndu guna maba kemerdekaan nandangi kerina tinepa Dibata. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Puji Tuhan, kebaktinta enggo banci erdalan alu mehuli. Guna sisehken pengataken bujur man Tuhan, mari sibengketi paksa teneng, paksa teneng sibengketi. Paksa teneng gedung, merdeka! Merdeka! Ya, jadi puji Tuhan, selamat Hari Kemerdekaan man bangsanta kerina. Bujur.